DCGB ngunyan, anain pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 7:12. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta, kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tuguloy po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, avian flu sa Camarines Sur nanutaran. Albay Secondary si Congressman Salceda naghagad na nintabang kay Agriculture Secretary William Dar. COMELEC nagsiguro na magiging madali ngunyan ang eleksyon. Implementasyon kan face-to-face classes maigot na pigbabantayan kan DepEd. FIVOX nagpaliwanag sa pagbuktak ng instrumento sa Pyudoran, Albay. Sa lado nasyonal, pinakababang daily case kan COVID-19 na rehistro. Presyo kan petrolyo, posibleng mag-aumento nin lampas sa 10 pesos kada litro. Duterte padagos ng namatos-patos kan sa iyang gamit sa Malacanang. Maski nasa Alert Level 1, DILG nagparundom sa publiko na sunodon man giraray ang mga health protocols. Sa ibang nasyon, mas magabat na sanksyon sa Russia, pinaboran kan European Union. Sa lado ning karawat, sa wakas, Blackwater Elite, nakanamit man giraray nin panggagana sa PBA. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ngunyan pa sana, pinapayaro na ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang Department of Agriculture para maiwasan ang paglakop kan bird flu outbreak sa Albay kasunod kan na isiyan na avian flu sa Camarines Sur. Hinagad niya ang tabang ni Agriculture Secretary William Dar tanganing daing maapektaran ang poultry farm sa Albay. Sa surat ni Salceda kay Dar, sinabi kay ni na ang avian flu na-discover na sa Bula, asin Sipukot, Camarines Sur. Idinugan pa man niya na mantang pigbiberipikar pa kan sa iyang opisina ang sirang na informasyon alagad siya na dit naman sa posibleng outbreak na sabing helang sa mga lugar mantang ang Albay nagkukuanin mga poultry products lalo na ang mga bunay sa Bula, asin Sipukot, Camarines Sur. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Ipinaliwanag ni COMELEC Acting Regional Director Abogado Rafael Olano na mas magiging madali asin fasil ngunyan ang proseso kan eleksyon nagigibon sa Mayo 9. Siyang sinabi na inaman magkakaigwanin manumanong iskotinyo sa laukan mga presinto sa pagsasabi na anuman na resulta sa vote counting machine tulos man ipapadala sa ibang opisina kung kaya inaman magkakaigwanin bilangan sa kada voting precinct. Idinagdag pa man niya na mas magiging madali na ang trabaho. Sa ibang nalado, inako ni Olano na daiman malilikaya na magkaigwanin aberya ang ibang vote counting machine. Kung kaya sinapasiguro na dapat mairahay tulos ini tanganing daing maatraso ang proseso kan ehersisyo politikal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Rexidor Forte, bilis banat sa 4.
Sa primerong aldaw kan monitoring kan Department of Education Regional Office sa mga eskwelahan sa nariyon na nagpuon kan sendang progressive face-to-face classes, binisita ninda DepEd Regional Director Gilbert Sadsad asin Assistant Regional Director Ronel Alfirmo ang nagkaparang eskwelahan sa Daet Camarines Norte asin Camarines Sur tanganing personal na mahiling ang sitwasyon. Sa pagbisita ninda, nagpahayag manin kaugmahan ang mga istoryantes, mga paratokdo, mga magurang asin mga opisyales kan barangay dalang tamas dakol ang mauukodan kan mga aki sa laog kan classroom dalang natututukan kan mga maestra ang mga aki sa pagklase asin pagbasa. Siniguro maninda sagsad asin fermo na ang mga maestra ang bakunado na maging ang mga non-teaching staff kan kada eskwelahan sa pagpapalawas kan face-to-face classes mga ngaipusinda nin suporta para sa dagdag na health kits sa mga eskwelahan sa riyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Dai minaatras sa pagtao nin serbisyo asin tabang ang ako Bicol Party List sa isa man na personang naghahagad sa indanin serbisyong medikal. Bako sa nasa bulong kundi pati ang babayaran na hospital bill asin sa operasyon kad mga pasyente. Yan ang tinawan ng paliwanag ni Elvis Sedeño. BRGTH Coordinator kan ako Bicol Party List, numero 18 sa balota sa maabot na eleksyon sa Mayo 9. Sayang ipinaliwanag na talagang parte ni kansa ng programa na makataonin tabang sa mga nangangaipo. Idinagdag pa man ni Sedeño na day na ninda mabilang ang mga pasyenteng natauan ninda nin tabang medikal bako sana sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital kundi pati sa iba pang probinsya kan Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nasa 28,759 katao na ang nakinabang sa iba-ibang serbisyo na ipigtatao kan Albay Provincial Health Office sa padagos nindang paglibot sa iba-ibang barangay kan probinsya tanganing mairani ang serbisyo sa mga residentes lalo na ngunyan na nasa tahaw pa kan COVID-19 pandemic. Sinabi kan Albay PHO na sa nasabing bilang ang 13,755 sa medical consultation, 2,180 sa COVID-19 vaccination, 4,674 sa dental, 5,134 sa optical, mantang 1,172 sa laboratorio, asin 1,844 man sa operation tuli. Sa ibong nalado niya na aldaw ang medical, dental, optical, asin iba pang serbisyo gigibo naman sa Barangay Balugo Elementary School sa Owas, Albay. Tinawani yung paliwanag ni FIVOX resident volcanologist Paul Alanis ang mga instrumento asin gadget na ibinugtak ninda sa Piudoran, Albay. Siyang sinabi ng kamauwatan kay ni na maisihan ninda ang hiro kandaga pati naman ang magnitude o intensity na madali niya ng maisihan asin ma-record sa sindang instrumento. Idinagdag pa man ni Alanis, mas marahay na igwa ng instrumento imbes na magsarig sa nasinda sa mga informasyon asin na mamatian kan mga residentes. Sinabi niya na sinda may koordinasyon sa gobyerno lokal para masiguro na day mawawara o karawan man ang instrumento dahil anta importante ini sa kaligtasan kan mga namamanwaan. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Ligas Banyas, padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara, tunay na lider na may pagkamuot at ambisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa buong syudad sa dati sa nakita. Geraldine Rosal, siya mapadagos kang pag-uswag kang sa buong syudad. Lokal na turismo mapadagos ang progreso, tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay G. Rosal, kauswagan ipapadagos, mabuot asin makatawo. Nakita Geraldine Rosal.
mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang. Who? Magbangong buhay na. Wag juicy! Lahat i-Downy! Magbangong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Si Vice Duplex nagman sa Albay #1 na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex nagman abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grace Lagman sa puso mi siya #1. Basta lagman tulos pinatapang si Vice Gop Grace Lagman. Tataglagman, tataglagman, tataglagman si Vice Gop Grace Lagman. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawali ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador, number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador, number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name
of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kang Barreta sa Lado Nacional. Luway-luway ng namatos-patos din mga kagamitan sa Malacanang si Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Senador Bongo na naghahanda ng mag-uli sa Davao City ang presidente. Tulong bulan na siya nang matinir sa Malacanang si Duterte matapos ang sayang termino o 6 na taon na pagiging presidente kan Pilipinas. Dahil manalikaya ni Go na magpaluwas kan sa iyang sentimiento dalanta kan mailihir si Duterte bilang presidente kan 2016. Kadakol ang nagsusuporta sa presidente alagad ngunyan na matatapos na ang termino kan presidente, nagkapipira na siya na ang mantinidong fiel kay Duterte. Nagpatanid si Albay 2nd District Representative Joey Salceda, pamayaw kan House Ways and Means Committee sa panibagong aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo sa masunod na semana na posibleng magpaakol ni 9 hasta 11 pesos. Siyang sinabi na nasa $127 na ang crude oil sa world market, nakatumbas kay ni ang 11.11 pesos na aumento sa presyo kan gasolina, 9.25 pesos sa diesel, asin 8.88 pesos sa kerosene. Miaras nato na arresto sa Pilipinas ang pinakahababang COVID-19 daily tally ngunya na taon sa paagi ng 580 na bagong infection, mantang ang total minaabot na sa 3,669,283. Sinabi kan Department of Health na ang mga bagong infection nagdara sa mga aktibong kaso sa 49,471. Ini ang pinakababang numero ng aktibong kaso poon kan Enero 2022. Sa pinakauring data kan DOH, ang bilang kan mga narahay nasa 3,664,630, mantang ang bilang kan mga nagadan nasa 57,182. Kasabay kan pagbaba sa Alert Level 1 sa kadakol ng mga lugar sa nasyon, pinarumdom kan Department of Interior and Local Government ang publiko manunungod sa pagsunod sa minimum public health standards. Ini kasunod kan patanid kan Octa Research Group sa posibleng pagkakaiguanin pagdakol naman in kaso ng COVID-19 kung ibabaliwala na ang pagsunod sa health protocols. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na daipatapos ang pandemya.
Siyang sinabi na bako pa magkakanigo na rason ang implementasyon kan Alert Level 1 poon kan Marso 1 hasta 15 para lingawan na ang pagsunod sa health protocols. Siyang tinawan nindo na dapat protehiranan sa diri sa pagsunod sa minimum health protocols. Bareta hali sa ibang nasyon duman sa Belgium. Pinaboran kan European Union na dagdagan ang mga Russian oligarchs asin mga opisyales sa sendang sanction blacklist mantang hinigpitan ang mga regulasyones sa cryptocurrency transfer asin target ang maritime sector dalan sa pananakop kan Russia sa Ukraine. Ang 27 nation bloc nagtaon naman ng mga go signal na putulo na ang tulong Belarusian banks sa global SWIFT messaging system dalang sa suporta kani sa Moscow. Isinabay naman ninda ang pagbabawal sa teknolohiya na may padara sa Russia. Barata sa lado nin Karawat, matapos sa paron ani ka-29 sunod-sunod na kapierdehan sa loob nin sobra sa sarong taon sa Philippine Basketball Association. Natapos man giraray ang pagiging pirming pierde kan daugon man kan Blackwater Bossing ang Magnolia Hot Shots Kasubanggi sa score na 101-100 sa PBA Governors Cup. Ang Hot Shots ay nakakasiguro na nin twice to beat incentive sa playoffs dahil ang tasinda ang number 1 seed. Di man nahadit masisinda na daog dahil ang tasinda naghanda naman para sa masunod na kabtang. Sa ibong nalado, pinalupos man kan Talk and Text Tropang Giga ang Terra Firma Jeep sa score na 127-107. Baleta sa kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Okay, ito yung ating binabantayan na low pressure area. Ito ay paumalis ng Philippine Area of Responsibility. Kaya na alas 3 na madaling araw, ito ay nasa layong 465 kilometers kanluran ng Zamboanga City. Or ang distansya nito ay nasa 255 kilometers timog-timog kanluran ng Puerto Princesa City. Ang distansya nito sa Legazpi ay nasa 885 kilometers timog kanluran. Ang coordinates 7.6 degrees north, 117.9 degrees east. Nananatiling mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo itong nasabing low pressure area. Samantala, shear line ang nakakaapekto sa Visayas. Northeast monsoon naman o itinatawag nating amihan ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Kasama na dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pagulan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilaga-silangan ng Iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Nakataas pa rin ang gale warning dito sa mga seaboards ng Camarines Norte, northeastern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes. Kaya ating inaabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na wag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At atin naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaking sasakyang pandagat sa matataas na alon. Ang agwat ng temperatura, 23 hanggang 29 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugong nga detalles kan mga baratang unyan na Webes. Sa pag-aaral ng mga pag-ariba, Mardela, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudgan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mapo si Winterol tamit sasabing mabalos kansa nung pagantabay. Good morning tabi sa gabos na nagatangkilik sa Chichai's Laundry Services dyan sa Taisan. Salamat. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag